Malade. C'est quoi ça, cette Mercedes-là? C'est une nouvelle AMG concept. C'est juste un concept. C'est un concept. C'est un concept. Ça, c'est quoi, ST? Bon, les caps, c'est une Mitsubishi Evo. C'est facile. Evo. On voit un ST. Comment tu sais c'est un niveau? Tu sais même pas. Yeah, you can tell. Enough is enough. Enough is enough. What is that from? What? Exactly. Yeah, when he's young or something? You know he's autistic, eh? Really? Yeah, he has like a, you know, he's on the autistic spectrum there.